Elini kenardan gidelim. Şöyle mi dönüyor? Üç güzel kızla yayınımız devam ediyor. Şimdi bakalım neler anlatacaklar bize. Kızlar, çizgi filmlerle aranız nasıl? Çok iyi diyen Ceren'le başlayalım. Hangi çizgi filmi izliyorsun? Sünger Bob. Sünger Bob'u izliyorsun. Evet. Nasıl? Orada hangi karakterleri seviyorsun? Pet. Marketlerinde. İddianın sunduğu günün en çok oynanan maçları. Kimse verirse Aşkın Frekansı'nın son Türk'te sevgili şarkılar sizlerle olmaya devam ediyor. Peki neden burada olacak şimdi? Korkak şarkısıyla onu dinleyeceğiz. Sonrasında ise bu saatte bitecek. Yepyeni saatte de bizimle kalmaya devam